Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Masing ka na, Kuya Jun. Maray na pagkauto po, ultimong aldaw kan taon 2024. Desyembre 31, nagkaperang oras sana, malaog na po ang taon 2025. Duman sa mga biyaheros ta, may pigpaluwas na abiso, halig di sa opisina kan Highway Patrol Group. Manungod inilig di sa travel advisory as of alas 12 nin pagkaudto na pagkaaldaw. Hali ini duman sa indang central na opisina kaining Highway Patrol Group and dyan sa may parte kan Lupi, Camarines Sur. Igwada po nin damage road sa may parte kan Rolando Andaya Highway, Lupi, Camarines Sur. Ang sitwasyon kan trapiko, dyan partikular na sa barangay Kabutagan, duwang lanes po ang piga-agihan or pwedeng agihan po kan mga biyaheros and then ka mga motorista. Sa may parte kan barangay Bulawan Senior Andaya Highway, Lupi, Camarines Sur, 2 lanes man po ang passable dyan. And then, sabi digdi, may alternatibong ruta pasisiring po sa Naga. Ining tigagamit na Santa Elena, Labo, Sipokot. 1 lane po ang pigpapaagihan sa gabos na klase nin vehikulo. Apwera na sa duman sa mga pigaapod na articulated trucks o darakulang mga truck. Sa may parte naman kan Labo, Camarines Norte, kung saan ka mga nakalihis na aldaw, grabe po sa pag-build up kan trapiko po dyan. Igwaman po ni na tinampo na damage sa kahalabaan kan Sitio Dagook, Barangay Tigbinan, asin Sitio Kabungahan, Barangay Kabatuhan, Labo, Camarines Norte. 1 lane lang da po ang passable sa gabos na klase nin vehikulo, except man syempre duman sa mga articulated vehicles. May mga alternatibong ruta, arog po kan Santa Elena, Kapalonga, asin ang bagong silang Kapalonga Road, pasisiring sa Maharlika Highway, para iyan sa mga light vehicles. And then ining Santa Elena, Labo, Sipokot, sarong lane la ang pwedeng agihan kan gabos sa mga vehikulo, except po duman sa mga darakulang truck. Kaya duman sa mga biyahero, sa mga maharabol na makauli sa indang mga pamilya, mantang papaharanin na ang pagsabat kan 2025, mag-check ka mo kan mga abiso, anunsyo kan mga ahensya kan gobyerno, partikular na ining niyaon din sa mga, it's either LTO, itong official Facebook account ninda, ang Department of Public Works and Highways Bicol, dahilan ta saruman iyan sa mga nagpapaluwasin abiso sa sitwasyon po dyan kan mga tinampo sa tuyang palibot. And syempre, pero ngunyan sa mga naghahapot po kan po digdi kan biyahe, digdi po sa mga pampublikong transportasyon, partikular na itong suhali po dyan sa Legazpi City Grand Terminal. Kasuha po, nakaoro ni Joshua, so terminal manager dyan, si Ma'am Jean Kersha Borlasa. Siya ang terminal manager dyan po sa may parte kan LKY. And sabi niya, kasi bagong aga lang, alas 8 nin pagkaaga, sarong bus lang ay nagtulak pasiring sa Metro Manila. Tapos posibleng kung day naman, kung makalusot sinaligdi sa may parte kan Camarines Sur, posibleng medyo mag-gian-gian na ang trapiko. Pero the rest, wara po tabi inin biyahe. Pero bukas ang mga ticketing booth para mag-akomodar kan mga pasahero na makuanin booth para sa pagbabalik sa Metro Manila sa National Capital Region sa agang hapon, posibleng magruso naman dyan ang mga pasahero dahil January 2, balik na po sa opisina itong mga nagtatrabaho sa gobyerno at the same time itong mga estudyante. Maray na sana kaiyan so mga nag-declare
nag-leave, nag-file kan sa iyan sa indang leave, mabalik sinda ka iyan, January 6, Lunes. Pero sa mga nasa eskwelahan, mga teachers, mga estudyante, balik na po tabi sinda sa January 2, aldaw po iyan ni na Webe. Webes naman ngaya Angel, di na ngaya kami mabalik sa eskwelahan. Lubos-luboson minangayaan sa muyang absent. Kamu po bahala ka yan, pero January 2, barali ka na po sa gabos. Maray na pagkauto kay Kuya Joseph Nares, sabi na, good afternoon po Ate Angel, Happy New Year po. Kay Ma'am Erlinda Lianeta Roldan, good noon po Ma'am, advance Happy New Year. Watching from Kuta, baka kay Albay. Kasubago pirang aldaw ng patanid na kahurong digdikan na DCGB itong mga magkakanigong ahensya kan gobyerno. Manungod sa peligro kan pagpaputok, ngunyan po na pagsabat kan bagong taon. Kaya po digdi maging responsable po kita. Kasubang ginabasa ko su anunsyo kan DNR Bicol, particular na ining Environmental Management Bureau. Naan mga paputok da po mga tugang nakakapag-generate iyan ni dakol na mga basura na posibleng makapag-apektar sa satuyang kapalibotan. Ikaibahan dyan po syempre itong sa pagiging environmental litter o itong mga basura, pwede iyan na maging rason kung papabarayaan sana, day i-dispose in matanos, and then may mga hayop kita sa palibot na pwedeng makapag-intake ka iyan. Ang panabot kan mga hayop, lalo kung naibubulos ini sa mga waterways, pasiring dyan sa kadagatan, magiging peligro po ini sa salud kan mga niyaon dyan sa katubigan. Ang mga fireworks, syempre kompresto po bagayan ang nasa laogaan mga chemical, and posible da po yan na magstay sa satuyang paros nin several days. And then pwedeng maging peligro, makapagkontaminar nin tubig, paros, asin, daga. And then syempre kasubagong aga, sutig discuss ni Sir Mar and ni Dr. Manny Estepona. Naan ribok da ako yan, Kuya June po kan mga paputok na iyan. Ana po digdi nakaka-istorbo iyan sa mga ayam asin iba pang hayop. Tas sabi ko sa bago ni Dr. Manny Estepona, ang ayam da ay kisensitibong parte kan sa iyan sa indang talinga na posibleng ma-stress ang mga ayam na iyan, and piligrong marhay duman sa mga bados na ayam ikos asin iba pang hayop. Kaya sabi di kan na EMB Bicol, asay duman sa mga ayam, mga bayong Kuya June, pwedeng matulag ang mga bayong na nakaistar. Halimbawa kung may mga kahoy-kahoy pa dyan sa idong palibot. And then syempre, sabi ko nga ni, chemical contamination, and then ining water pollution. Sabi di kang EMB Bicol, ang mga fireworks da Kuya June na maliwanag taud na pagkabanggi, matao sa tuyanin kaugmahan sa mga tao. Pero ang epekto kan sa tuyang kapalibotan, kung ang kaugmahan, syempre, minutos lang iyan. Pero ang environmental effect po sa tuya, nag-i-stay. Kaya dapat na ang pangapudan ninda, maging responsable sa pagsabat kan bagong taon. Maray na pagkauto kay Elver May Arango. Sabi na Kuya June, Happy New Year po Ate Angel. Happy New Year man sa imo, Elver, and then sa imong pamilya dyan sa Barangay Taysan. Kay Kuya Rolly Alvarado, sabi na, good noon po ma'am. Happy birthday to my mother, Concepcion Alvarado sa Enero 1. Dyan po sa Barangay 18, Puting Daga, Legazpi City. Watching from Barangay 57, Dapdap, Legazpi City. Kaswertamin kainin ni Lola Concepcion Alvarado. Tapag January 1, Kuya June, dahil sa nauwaran kihanda, Enero 1 ang sa iyang birthday, automatic, selebrasyon na diretso kan sa iyang kumplianyo. Kay Sir Jose RJ Galdon Iskanyan, nakaantabay man po nguna na pagkaudto, sabi na, po digdi pabati man da po nin happy birthday kay Manay LV Iskanyan Dongguya. Nakaantabay da po ngunyan sinda
And from Kidolog Prato Diaz Sorsogon, and advance happy birthday man kay Mary Chris Doktor. Uy, namiss ko ang apelidong Doktor. May kaklase ako Kuya Jun kang college. Ang apelido niya, Doktor. Alisin na dyan sa may partikan, Daet Camarines North. Sabi ni Ma'am Micaela Aiko, sorry po ma'am sa imong na-torture ko ang sa imong apelido. Di ko sure kung Iko o Iko ang sa imong basa kan sa imong pangaran. True po iyan. Mga makaherak ang mga hayop na stress sindang maray, sana halion na po ang paputok. Iyan baga sa pangapudan, kan anapuligdi kan mga ahensya kan gobyerno na as much as possible ibitara na po tabi ang paggamit nin mga iyan ang mga fireworks and then itong sa mga pyrotechnics dahil anta aside sa mahal na ngunyan dahil nga ni po sa stress sa epekto po kayan sa tuyang kapalibutan asin sa tuyang mga atama na hayop. Sige iling ko Kuya John kung ngunyan kaya nasa 15 pa lang itong nasa 15 na I should say, itong na irehistrong firework-related injuries digdi po sa Bicol Region. Basado man po yan sa surveillance sa ipinaluwas ka na Department of Health Bicol. Taod-taod ka na pagkabangi Kuya June, sa aga ang bulletin ka ni papaluwas kan DOH, dumanta maaaraman kung nagdakol ba, mags naglangkaw, kumpara ka nakalihis na taon o nagbaba ngunyan na taon. Ano Kuya Zara Aranya, maray na pagkaudto po sa imo. Happy New Year po Ma'am A. God bless all over the world. Duman po sa mga mas mabirahe pa, ingat-ingat lang po kamo. And then sa mga maduruman pa sa malls, dari atab ngunan masarado ang malls. Siyempre, sa mga empleyado maninda, iyo po ang mauruli man sa indang mga residensya. Next year, nakata Kuya Jun mag-iribanan. Pagsuro-suri blaga ng unang katangon yan and isipunin marhay na sa pagselebar, pagsabat kan bagong taon, dapat na iprioridad ta po ang sa tuyang mga salud. Asin kaligtasan ta ni pag-abot kan 2025. Mag-iribahan giraray kita. Ang sa kuyang kapartner sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles. Ako po ang silong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration.